Nih, masih setengah lilin lagi powernya lagi. Bayan bocor Malam minggu, malam aneh ditunggu-tunggu, merasa dewe aku selaku paling melajani memayu ngalir laut. Ayo Pak Kemil. ledet kanan ledet kiri ando sanggala senamos itu jak makalo tu sinapati nanggo hang bedak uli tuni makita malakan Ada dogeng mabuk janda, apa buing mabuk pesugihan, maimo mabuk tresna. jalan lincar gelase abang enggal uyang-uyangan payu iko iya nino yuk yang punya hoyong cuma pusing tadi nggak masalah yuk makan jangan teraro rirariro bocor Ando sang gelas nongos itu cuma kalau sing ngerti anda hampir tak boleh